Hello fools, I'm back with another video nobody asked for. Before I start, please follow me on Twitter at JuniSquire because I need friends. Alright, enough of that and let's get to the good stuff. 중학교 때 저. Listen boy. 이거 말하자. My first love story. Wow. Delicious. OMG. 오 대박. 화이팅! Yes. Smooth. 나 왜 그러냐? 자, 이제 라면. 근데 솔직히 라면 광고는 Oh my god. 라면 어우 야, 너가 일본에서 육포랑 오징어 되게 맛있는 거 사실 뭐 생각해가지고 사온 거야. 물티슈도 너 맨날 흘려가지고 야, 너 이거 잘 닦으라고 내가 물티슈도 샀는데 나한테 어떻게 그럴 수가 있어? 얘는 회장 You're done speak Chinese. 그러면 Hey, stop it. Stop it. Can you sit here? 야. 이면 각도 더 예뻐. 뭐 하세요? 대박! 죄송합니다. Everybody, everybody. Okay. Hello, darkness, my old friend. Under the mistletoe, under 홍석스토. Thank you. Super prefer to listen. What song do you listen mostly during winter? Don't talk with me. Make some noise. Let's party. 과일, 초록색 과일. 초록색 과일, 초록. 그림 있잖아, 그림! 눈썹 없는 그림! 아니 이거 너무 괜찮아. 팔꿈치 여기 된다. 그냥 눈. 된다. 그냥 눈 이렇게 됐어. 닿을 것 같아. 안 된다. 얘는 돼요? 저 안 돼요. 근처까지 갔어. 아니 여기 갔는데 여긴 할 수 있어요. 한번 해봐요. 헐. 어떻게 해요, 그거를? 아니 캡장! 들어와. 여기 두자. 내가. 오케이, 지민 씨 갑니다. 지민 씨, 저 진지하게 지금 긴장돼요. 지민 씨. 질문
재맨씨. 야. 야 정말 꼭 좋지만 최고야. 저희 앨범은 노래가 또 진짜. 여러분 제가 마이크가 잠깐 좀 문제가 있어서 제가 잠깐 교체하고 오세요. 제가 트랙 리스트를 네네. 인사 한번 드려볼까요? 그럴까요? 헬로. 제가 또 방문의 업체 가서 실명제를 먹어. Timmy Turner, he be wishing for a burner to kill everybody walking. You know it's a tall burn. 분들이 같이 항상 봐주시고 저희가 또 멘트도 영어로 하고 있어요. 항상 이 심플리 K-팝에 올 때 항상 그 대본을 읽고 항상 저희 신속히와 히어로를 이렇게 끊임없이 틀어주시는 거에 대해서 너무너무 감사드리고요. 너무너무 영광드리고요. 너무너무 영광드리고요. 정말 심플리 K-팝 사랑합니다라고 얘기하고 싶습니다. I love you so much. 감사합니다. 감사합니다. Thank you. 띵동.